Ó sea. Sea, fáilte is 20 anseo go dtí Páirc Uí Fhearchair i nDún Garbhán. Babhta 3 den iomáint fé 20 i gCúige Mumhan agus an fhoireann áitiúil Port Láirge ag tabhairt aghaidh ar na cuairteoirí tráthnóna. An Clár, dar ndóigh, cluiche a bhí le bheith ar siúl istoíche aréir anseo i nDún Garbhán ach ní raibh an pháirc inniúil ar an gcluiche a thógaint agus bhí báisteach go leor ag rith an tráthnóna inné ach tá an t-ádh linn, tá an tráthnóna i bhfad níos deise tráthnóna agus ciallaíonn sé sin go bhfuil an pháirc go breá agus an slua ag bailiú isteach i gcónaí anseo don gcluiche. Bhuel, tá 2 chluiche an taobh imeartha ag an dá fhoireann go dtí seo. 2 chomhscór ag an gClár ach níl aon toradh go fóill ag Port Láirge agus caithfidh siad rud éigin a fháil as an gcluiche tráthnóna má theastaíonn uathu fanacht ins an comórtas. Caithfimid súil chun cinn ar na foirne a bheidh ag dul chun páirce chun tráthnóna agus 3 athrú déanta ag bainisteoir Phort Láirge Gary O'Keeffe ón bhfoireann a chaill i gcoinne Chorcaí. Cian Troy, thosnóidh sa chúl ó Bhaile Mhic Gonair agus líne lánchúil láidir le Jamie Power, Cormac Cantwell agus Rory Dobbin ag teacht isteach sa chúigear tosaigh tráthnóna. Michael Mullaney, Mark Fitzgerald agus Oisín Walsh sa líne leathchúil agus an bheirt lár páirce an-ábalta arís, Willie Beresford agus Kevin Cullinane. Tá an bheirt comhchaptaen ag tosnú sa líne leath-thosach, Joe Booth agus Conor Keane, agus sa líne lántosach bí ag faire ar Patrick Fitzgerald, Charlie Treen agus Francis Roche. Foireann an Chláir anois agus an captaen Adam Hogan an lánchúlaí ón bhfiacail agus os a chomhair Jack Collins, Oran Cahill agus Daithí Lohan. 2 athrú déanach déanta ag an gClár, an chéad ceann acu san i lár páirce, Oisín Clune istigh in ionad Conor Whelan agus uimhir 19, Senan Dunford istigh in ionad Niall Farrell. An fear contúirteach sa líne lántosach ná Keith Smith. Agus nóiméad ciúnais anseo i bPáirc Uí Fhearchair don tiománaí Cearna, Craig Breen, Déiseach, dar ndóigh, a fuair bás go tragóideach ar maidin agus táimid ag cuimhneamh air agus ar a mhuintir agus an nóiméad ciúnais ar a shon anseo i bPáirc Uí Fhearchair. Dar ndóigh, tiománaí an-aitheanta Cearna ba ea é ó Shliabh Rua agus Déiseach bródúil agus táimid ag cuimhneamh air anseo, fear dar ndóigh a bhí tugtha chomh maith don Chumann Lúthchleas Gael agus a lean Port Láirge thar na blianta, gach éinne ag smaoineamh air anseo tráthnóna. Ar dheis Dé go raibh anam Craig Breen. Agus anois an t-amhrán náisiúnta i bPáirc Uí Fhearchair. Sea, sinn ag súil go mór leis an gcoimhlint anseo i nDún Garbhán tráthnóna. Kevin Jordan ó Thiobraid Árann an réiteoir agus Port Láirge, mar a dúirt mé, caithfidh siad toradh éigin a bhaint amach. Chailleadar sa chéad bhabhta i gcoinne Luimnigh, 1-18 i gcoinne 1-14 agus ansan sa tarna babhta i gcoinne Chorcaí, 1-17 i gcoinne 1-13 agus go leor leor seansanna curtha ar strae acu ins an dá chluiche sin chomh maith agus beidh siad ag súil le cruinneas níos fearr a bheith acu anseo tráthnóna i bPáirc Uí Fhearchair. Slua ag teacht isteach i gcónaí, cúpla céad duine istigh ag an staid seo agus an réiteoir díreach ag cinntiú go bhfuil gach duine ins na háiteacha cearta. Chonaic mé an Clár i gcoinne Luimnigh agus thugadar ana-chluiche do churaithe na bliana seo caite, Luimneach, agus ag an deireadh cúilín déanach chun an cluiche a thabhairt ar comhscór ag an bhfear lár páirce Seán Rynne. An sliotar caite isteach. Port Láirge chun cinn ansan ach na súile bainte ansan ar feadh soicind agus clipeart d'imreoir an réiteoir chun scaoileadh leis chun deis a thabhairt do dhuine éigin teacht amach leis an sliotar ag an deireadh. Conor Keane, an comhchaptaen. Leath-phas ansan ach éiríonn le Kevin Cullinane é a choimeád ansan agus na Déisigh ar an ionsaí tré Michael Mullaney ón Sráidbhaile an ceann san curtha isteach aige siúd ach lag-iarracht ag an deireadh agus an chéad cheann ar strae agus ar fóraoil ag Port Láirge. Anois spás go leor ansan ag Oisín O'Donnell. Fear an Chroisín, scaoileann sé leis an gceann san O'Donnell go hard na maoir ag faire. Sár-chúilín ansan ag Oisín O'Donnell, an chéad chúilín anso tráthnóna ag teacht don bhfear sa líne leath-thosach ón Chroisín. Tús maith ag an Clár. Anois an poc amach tógtha go mear agus go dtí an taobh thall den pháirc an Clár ag teacht arís. 2 comhscór acu, 2 phointe acu ach iad ag lorg bua a chinnteodh ar a laghad áit sna 3 áiteanna deiridh. Seo chugainn an Clár ar an ionsaí. Tá contúirt anso an ceann san imithe isteach. Brú anso ar chosantóirí Phort Láirge. Seans ar chúl an ceann seo trasna cúl agus ag an deireadh báite san eangach ag Senan Dunford. Á, cúl luath ansan ach an réiteoir ag dul isteach chun féachaint ach is dócha go seasódh sé. Na maoir anois ag labhairt lena chéile, b'fhéidir go bhfuil rud éigin eile feicthe ansan chomh maith ach Dunford leis an gceann so, bhí sé ar imeall na cearnóige agus ag an deireadh, sea, níl sé ceadaithe, buille saor amach a bheidh ann agus sin réiteoireacht maith ansan agus. An réiteoir ag labhairt leis na maoir. Anois seo chugainn Cian Troy. Smachtaithe go hálainn thall ansin ag Charlie Treen. Port Láirge anois ag lorg a gcéad scór ansan ach an cúl sin cealaithe ag tús na himeartha ansan agus arís an réiteoir ag scaoileadh leis an imirt ag an deireadh. Bhí calaois ansan, fear Phort Láirge sínte. Beidh buille saor acu agus sé Patrick Fitzgerald ó Bhaile Mhic Gonair a thógfaidh. Anois an réiteoir ag dul isteach chun labhairt ansan chun a chinntiú go bhfuil an iarracht seo ó Fitzgerald chun a bheith tógtha ón bpointe ceart agus sin díreach mar atá déanta. Bhuel, an scóráil ag Fitzgerald go dtí seo, fuair sé 8 gcúilín i gcoinne Chorcaí, 4 ceann ag teacht ó bhuillí saora agus fuair an fear céanna 1-11 i gcoinne Luimnigh ins an chéad bhabhta. Seo an chéad deis dó tráthnóna. I ndáiríre tá na coinníollacha an-mhaith ar fad i bPáirc Uí Fhearchair, cé go raibh cloch láidir, cloch sneachta isteach is amach ar a ceathair a chlog níos túisce agus an maor ansan díreach ag cinntiú go bhfuil an spota ceart aige. Agus tá sé ag útamáil ansan ach ag an deireadh tá an maor agus an réiteoir sásta go bhfuil an pointe díreach ceart ag Patrick Fitzgerald agus deis aige na foirne a chur ar comhscór. Ceann seo treoraithe go snasta thar an trasnán ag Fitzgerald. Na foirne cothrom, sinn ag súil le coimhlint a bheidh an-chóngarach ar fad tráthnóna. Anois ag iarraidh é a smachtú ansan tá Conor Keane ach ag an deireadh, an Clár ag teacht tré Patrick Crotty. An-thaispeántas aige siúd i gcoinne Luimnigh. An modh díreach ag an Clár, smachtaithe go hálainn istigh ansan agus deis ag Senan Dunford. Á, sin sárchúilín ansan. An modh díreach ag an Clár isteach go dtí Dunford. Thosaigh sé tráthnóna in ionad Niall O'Farrell ach tá tús maith curtha lena chluiche agus cúilín eile ansan don Chlár. Anois ón bpoc amach, seilbh bailithe ansan ag Charlie Treen. Fear Dhún na Mainistreach ag dul ar ruathar, beirt in aice leis ach an pas ag an deireadh. Bhuel, b'fhéidir go n-oibreoidh sé amach dóibh. Ag iarraidh é a smachtú tá Francis Roche, fear Chluain Aodha, ach ag an deireadh Tá sé, bhuel, níl, glanta ag an Clár ach drochghlanadh, amach chomh fada le Joe Booth. Booth, am aige. Féachann sé in airde an ceann san níos fearr. Cothrom don tarna babhta anseo. Joe Booth ag aimsiú. Scór maith. Anois an poc amach gairid go maith ansan ag an Clár agus seilbh a choimeád agus a chur isteach go dtí sna tosaithe seo atá bríomhar agus an-ábalta ar fad ar fad cleachta go maith leis an dá chluiche atá imeartha ag foireann Terence Fahy. Ach arís Port Láirge chun cinn don ceann seo. Teacht amach tá Conor Keane. Bhuel, an pas go dtí an taobh thall den pháirc agus isteach ansan ach gan éinne istigh ann agus tabharfaidh sé deis d'Aaron Shanahan ón Tulach teacht amach, é sin a bhailiú agus arís go cliste amach go dtí Seán Rinn. Sin é an fear a chothromaigh 5 nóiméad in am cúitimh gortaithe i gcoinne Luimnigh i bPáirc na nGael cúpla seachtain ó shin. In airde a théann Senan Dunford babhta amháin eile agus seilbh arís ag an gClár. Tá siad contúirteach, seans anseo ar scór eile, an ceann san treoraithe isteach thar an trasnán. An Clár gafa chun tosaigh arís agus deacrachtaí ag tús na himeartha ag cosantóirí Phort Láirge súil a choimeád ach go háirithe ar Senan Dunford. 2 chúilín istigh a chéile anois ag na cuairteoirí tráthnóna. Fad go leor leis an bpoc amach sin ach ag an deireadh ag fanacht chun é a bhailiú tá Keith Smith, fear atá ana-chruinn ó bhuillí saora. Deis anois ón imirt fad go leor aige, bhfuil cruinneas na maor ag faire ag an deireadh an ceann san dulta ar thaobh na láimhe deise, an chéad cheann ar strae ag an gClár tráthnóna. Anois Cian Troy, fear Bhaile Mhic Gonair, leis an bpoc amach. Ag an deireadh an Clár in uachtar agus an ceann san arís ag Crotty ón Scairbh, an-chuid ó oirthear an Chláir ar an bhfoireann agus an Clár ag iarraidh teacht babhta amháin eile, iad cúilín chun tosaigh. Amach go dtí'n fear lár páirce, Seán Rinn. Rinn le hiarracht ag teacht isteach aige siúd na scóranna ag teacht níos fusa don Chlár. An-scór ansin ag an bhfear lár páirce. Seán Rinn agus dúbailt scóranna anois. 3 scór istigh a chéile anois ag an Chlár, Joe Booth, Senan Dunford agus Seán Rinn. Agus tá mé cinnte go mbeidh na Déisigh anois ag lorg scór díreach chun iad a choimeád ins an imirt. Thosaigh siad go maith agus cúpla scór luath ach an Clár go dtí seo níos fearr arís. An-throid ansan le feiscint in imirt an Chláir. Comhar don líne ach Port Láirge tar éis é sin a chur isteach arís agus an Clár chun tosaigh. An-chosaint ar fad arís déanta istigh ansan ag muintir an Chláir agus tá fear sa mbreis ansan gan éinne in aice leis. Sin é an fear lár páirce, Seán Rinn. Fuair sé an scór deireanach anois ag dul ar ruathar. Rinn, bhuel, cabhair ag teastáil. Bhfuil calaois ansan? Tá, a deir an réiteoir. Fear Thiobraid Árann, Kevin Jordan, díreach in aice leis an imirt. Ba cheart go mbeadh seans éasca ag Keith Smith 3 chúilín a chur idir na foirne. Anois Keith Smith. Fuair sé 5 chúilín i gcoinne Thiobraid Árann sa chéad bhabhta agus fuair sé 7 gcúilín i gcoinne an Luimnigh agus tá an ceann san tomhaiste go maith aige, fear a bhíonn an-chruinn. An chéad cheann aige siúd tráthnóna. Breab na súl, bearna de thrí chúilín oscailte, Port Láirge, deacrachtaí mórán dul chun cinn a dhéanamh go dtí seo agus arís an Clár in uachtar don cheann seo. Oran Cahill isteach sa lár a théann sé. Seo chugainn anois Daithí Lohan ó Chumann Wolfe Tone na Sionainne. Deis aige siúd ar scór eile an ceann san. Contúirteach istigh ansan. Caithfidh Port Láirge a bheith aireach. Tiocfaidh sé amach go dtí Dunford ag an deireadh glanta ag Port Láirge ach níl an chontúirt ar fad glanta fós, an réiteoir ag scaoileadh leis an imirt. Siar dtí'n cúl báire féin, Jamie Power. Try amach ansan agus faoiseamh é sin do Phort Láirge. Imirt cliste i measc na gcosantóirí agus iad ag lorg scór anois ar an dtaobh eile. Anois an ceann seo smachtaithe ag Conor Keane, an comhchaptaen ó De La Salle. Isteach sa lár a théann sé siúd. Seo níos fearr. Sár pas ansan ag Port Láirge ach an ceann seo caillte ach ag an deireadh an réiteoir ag scaoileadh leis an imirt. Ag an deireadh, isteach chomh fada le Kevin Cullinane. Cullinane agus go cliste isteach anseo. Port Láirge ag feabhsú. Deis ansan ag Tom O'Connell ach ag an deireadh an réiteoir chun é a ghlaoch thar n-ais don calaois agus beidh buille saor dá thoradh ag Port Láirge, an bainisteoir Ag faire isteach ansan, sin é Gary O'Keeffe, fear Bhaile Mhic Gonair, Ray Murphy, Michael Ryan agus Pa Kearney ag cabhrú ar an dtaobhlíne chomh maith do Phort Láirge ach seans anois ag Fitzgerald. Fuair sé cúilín an chéad cheann go deimhin do Phort Láirge níos túisce agus ba cheart go mbeadh an ceann seo éasca go maith do bhfear Bhaile Mhic Gonair. Sea, éasca go maith ansan ag Port Láirge agus ag Fitzgerald agus an bhearna thar n-ais dtí 2 chúilín. 5 scór as tigh a chéile roimhe sin ag an Clár agus tábhachtach dá bhrí sin an ceann san a bheith faighte ag Port Láirge. An Clár ag teacht arís, beirt ó Phort Láirge ag dul don sliotar céanna ach ag an deireadh éiríonn le duine acu é a dh'fháilt agus amach anseo chomh fada le Joe Booth, an comhchaptaen eile ón gCuileagán ag dul ar ruathar anois. Luas sa bhfear céanna, Booth fós ag dul. Cliste isteach ansan agus Port Láirge ag déanamh dul chun cinn ag an deireadh. Siar beagán a théann siad chomh fada le Oisín Walsh ón gCaisleán Cuanach. Scaoileann sé le hiarracht fada isteach ansan ach an cúl báire istigh ann Aaron Shanahan ach bhí calaois feicthe ag an réiteoir nuair a d'imigh an ceann san isteach agus beidh cúpla focal chomh maith ag an réiteoir le fear an Chláir, sin fear lár páirce Seán Rinn ó Eidhneach Chill na Móna agus ana sheans go bhfaighidh sé siúd an chéad cárta anseo tráthnóna. Kevin Jordan ag labhairt leis agus sea, an cárta buí sin pioctha suas ag Seán Rynne. Caithfidh sé siúd a bheith aireach anois agus beidh buille saor eile anois ag Fitzgerald agus ag Port Láirge. 2 chúilín eatarthu anois ach deis ag Fitzgerald é sin a laghdú go dtí aon chúilín amháin. Ceann seo níos deacra ná an dá cheann atá aimsithe ag an bhfear chéanna go dtí seo ach ins na cluichí go dtí seo tá an fear seo ana ana chruinn ar fad agus níl oiread agus puc gaoithe anseo i bPáirc Fhearchair. An ceann seo ardaithe go maith ag Fitzgerald ach tá sí ag casadh agus ag an deireadh beidh díomá air. An tarna ceann anois atá imithe ar fóraoil ag Port Láirge. Fanann an scór mar a bhí, 5 in aghaidh 3. Poc amach gairid ansan go dtí Adam Hogan, sin é an captaen. Á, smachta go hálainn ansan ag Port Láirge agus pas ag an deireadh lag ach b'fhéidir go n-oibreoidh sé amach dóibh agus istigh ann tá Tom O'Connell ag iarraidh é a dh'fháilt. Seilbh ansan ag Port Láirge, an ceann san ag teacht isteach agus scór maith ansan. Comhimirt an-mhaith ansan. Agus ag an deireadh, Fitzgerald ag críochnú. Clár leis na pocanna amach gairid ach an ceann san beagnach imithe ar strae. Oran Cahill fé bhrú ansan. An tarna iarracht, éiríonn leis. É a ghlanadh agus arís cosaint an-mhaith ag Mark Fitzgerald ón phasáiste. Cuireadh scrúdú aclaíochta air níos túisce inniu ach tá sé go breá, tá sé ag imirt. Anois Jamie Power go dtí an taobh thall den pháirc. Roche le seilbh. Tom O'Connell. O'Connell an pas sin, níl sé ró-mhaith agus oibreoidh sé amach ag an deireadh do Jack O'Neill agus seans aige siúd é a chur dtí Adam Hogan agus an Clár ag teacht babhta amháin eile. 5 nóiméad ónar aimsíodar san scór agus tá mé cinnte go mbeidh siad ag lorg ceann. Seo iarracht ag teacht isteach ó John Conneely. Arís Port Láirge ag socrú isteach sa chluiche. Bhíodar beagáinín neirbhíseach i measc na gcosantóirí don chéad cúpla nóiméad ach ag feabhsú. Seilbh ag an Clár agus ag Patrick Crotty. Gan mórán seilbhe feicthe go dtí seo tráthnóna. Spás go leor anois ag Oran Cahill. Seans aige siúd tabhairt fé dhéin cúilín agus ag an deireadh thar an trasnán ag Oran Cahill. Ach arís beidh díomá ar Phort Láirge, an iomarca spáis tugtha d'fhear Éire Óg anois. Arís fad go leor leis an bpoc amach ag Cian Troy. An Clár in uachtar as an cheann seo, smachtaithe go héifeachtach ag Jack Collins. Agus níl aon cheist a deir an réiteoir ach go bhfuil calaois feicthe agus tabharfaidh sé sin deis don chaptaen Hogan iad a chur ar an ionsaí. Ceann mear ansan ach b'fhéidir go n-oibreoidh sé amach ag an deireadh do Jack O'Neill. Smachtaithe aige, ardaithe aige. O'Neill anois ag dul ar ruathar. Fós ag dul. Bhfuil calaois? Níl. Scaoil an réiteoir leis. Blocáil maith déanta ach calaois roimhe sin feicthe ag an réiteoir Jack O'Neill. Sea, bhí stracadh á dhéanamh air agus é ag dul isteach agus tabharfaidh sé sin deis éasca go maith dhéarfá do Keith Smith an bhearna a mhéadú babhta amháin eile. Anois uillinn níos géire ná an ceann deireanach ach bhí dóthain cleachtaidh á dhéanamh ag an bhfear céanna roimh an gcluiche agus pocanna éirice agus buillí saora tógtha ó gach aon orlach anseo geall leis i bPáirc Fhearchair. Anois tógann sé a chuid ama i gcónaí. Ceann seo ardaithe aige ach ag an deireadh, díreach laistigh den phosta, thar an trasnán. Scór maith eile ansan ag Keith Smith agus an bhearna méadaithe amach arís dtí 3 chúilín. Arís Port Láirge ag dul an taobh so den pháirc i gcónaí leis na pocanna amach go dtí seo sa choimhlint ach arís an Clár in uachtar leis an gceann seo, ceann gairid. Seilbh coimeádta ansan ag an lántosaí, sin é Keith Smith. 2 chúilín ag an bhfear céanna go dtí seo. An Clár anois agus uimhreacha sa mbreis ansan. Oisín O'Donnell díreach síos tríd an lár. Dul chun cinn á dhéanamh ag O'Donnell, b'fhéidir go dtiocfaidh sé thar n-ais chuige. Scil ansan ag O'Donnell, thar n-ais ina lámha, seans ar chúilín, an ceann seo imithe isteach ag Oisín O'Donnell ach ag an deireadh, ar thaobh na láimhe deise, an tarna ceann atá ar fóraoil ag an gClár ach obair mhaith déanta roimhe sin, beidh díomá orthu. Leis an iarracht sin a bheith imithe ar strae. Poc amach mear ag Port Láirge. Ceathrú uair a chloig imithe go mear anseo i nDún Garbhán agus an Clár, na cuairteoirí, 7 in aghaidh 4 chun tosaigh. Anois ceann ag dul isteach go dtí tosaithe Phort Láirge agus scór ag teastáil uathu smachta go hálainn istigh ansan ag Tom O'Connell. O'Connell. Stopann sé, féachann sé in airde agus scaoileann sé iarracht iontach isteach. An-chúilín ansan ag O'Connell. Bhearna thar n-ais dtí péire. Dá chúilín eatarthu, babhta amháin eile agus arís na pocanna amach gairid i gcónaí ag Shanahan go dtí Hogan, sin an modh imeartha go dtí seo ag an gClár. B'fhéidir go n-oibreoidh sé seo amach i bhfabhar Phort Láirge, an réiteoir ag scaoileadh leis an imirt, an Clár ag teacht amach ach na cosa bainte ansan d'fhear an Chláir agus tabharfaidh sé sin deis eile díreach os comhair an chúil do Keith Smith. Dá iarracht go dtí seo faighte ag an lántosaí ó Chill an Éanaigh. Anois an réiteoir díreach ag cinntiú go bhfuil gach éinne bogtha fada go leor siar ó Smith. Agus arís tógfaidh sé a chuid ama. Dá chúilín go dtí seo tráthnóna aige. Seans arís an farasbarr sin a chur amach go dtí trí chúilín agus é díreach i lár páirce. Cúpla imreoir ag cur aithne ar a chéile taobh leis ach ag an deireadh an ceann seo ardaithe ag Keith Smith don Chlár agus cruinneas go leor arís aige an tríú cúilín aige siúd agus arís an Clár gafa trí chúilín chun tosaigh. Arís an taobh seo den pháirc ag Port Láirge. Níl seilbh glan ag éinne go fóill ach clibirt imreoirí ag troid. Tá sé ardaithe ansan ag Port Láirge cóngarach don líne díreach coimeádta laistigh ansan agus seilbh ansan ag Willie Beresford. Ní Beresford ach Cullinan. Isteach chomh fada le Michael Mullaney. Mullaney Tabhairt faoi aon chúilín, seans ag fear na Sráidbhaile agus sin obair mhaith ag Port Láirge. Scór maith ag Mullaney. Dá chúilín eatarthu arís. Ceann seo ardaithe ag an deireadh ag Hogan. Caithfidh sé bheith aireach agus spás lasmuigh anseo agus Ian McNamara chun iad a chur isteach go dtí sna tosaithe. Calaois ansan feicthe ag an réiteoir agus faoiseamh é sin do Phort Láirge. Tiocfaidh Cian Troy amach leis an buille saor seo a thógaint. Bhí ag smaoineamh b'fhéidir ceann mear a thógaint ach ní dhéanfaidh ag an deireadh. Tuilshoilse á lasadh anseo i nDún Garbhán, ceann istigh a chéile, an ceann san isteach sa chúinne ag iarraidh é smachtú. Tá Ja Collins fé bhrú sonc sa dream ansan gan aon cheist agus an fear atá ciontach ná Patrick Fitzgerald ach an réiteoir ag rá níl aon cheist fé, calaois feicthe agamsa agus buille saor ag an Clár agus Aaron Shanahan ag teacht trasna chun é a thógaint. Anois an cúl báire leis an bpoc saor seo a thógaint don Chlár. Beagnach smachta, smacht ar an tarna iarracht ag Jack O'Neill. Beirt in aice leis é plúchta ach an sliotar tugtha uaidh. Ach gan seilbh coimeádta ag an Clár. Ag iarraidh é a fháil tá Smith ansan. Sciorrann an sliotar amach ansan tá Déiseach ann, sin é Charlie Treen. Agus seo níos fearr ar Phort Láirge. Isteach go dtí O'Connell. Smachta go hálainn ansan ag Tom O'Connell ag dul ar ruathar. Ag lorg scór uillinn níos géire i gcónaí ach ag an deireadh an ceann sin thar an trasnán ag Tom O'Connell. Dá chúilín maith anois ag an leath-thosaí láir. Bhearna níos lú eatarthu arís. Cinnte ag féachaint ar Tom O'Connell ansan, tá sé láidir, tá luas aige chomh maith agus tá sé contúirteach nuair a bhíonn seilbh aige. Cuireann sin ceann síos agus é ag dul isteach ag lorg cúl b'fhéidir. Anois go mear, an Clár ar an ionsaí ar an dtaobh eile. Mar bheadh clibirt rugbaí ansan ach an réiteoir ag scaoileadh leis. Agus ag an deireadh, éiríonn le Port Láirge teacht amach leis Mullaney. Fuair sé cúilín maith níos luaithe. Ag iarraidh é a dh'fháilt ansan tá lántosaí Phort Láirge, Charlie Treen, ach an Clár ag déanamh dóthain ansan chun é sin a chlúdach agus an glanadh imithe ar strae thar n-ais le Port Láirge. Pas gan a bheith iontach ansan ach ag an deireadh tá fear ann ag fanacht do Phort Láirge. An pas anois amach dtí Conor Keane. Keane le seans ar scór chun na foirne a thabhairt ar comhscór. Sin mar atá déanta aige don tríú babhta anso i bPáirc Fhearchair, na foirne cothrom. Cúilín maith ansan ag Conor Keane. Sin 3 scór deireanach ag Port Láirge, Mullaney, Tom O'Connell agus Conor Keane agus sin cothrom don tríú babhta. Gabháil an-mhaith ansan ag Daithí Lohan don Chlár. Isteach sa lár dtí Seán Rynne. Anois seo níos contúirtí ó thaobh an Chláir de. Ag iarraidh é a smachtú istigh ansan. Seilbh acu, caithfidh Port Láirge a bheith aireach, seans anseo ar chúilín eile, an ceann san imithe isteach agus ag an deireadh, ar thaobh na láimhe clé, sin an tríú ceann atá ar strae ag an gClár. Fear Phort Láirge sínte ansan, cóir leighis ag teastáil uaidh. An réiteoir Kevin Jordan ó Thiobraid Árann díreach ag dul isteach chun a chinntiú go bhfuil an té atá sínte go breá. Fear Dhurlas Éile, dar ndóigh, is ea Jordan. Cluiche a bhí le bheith ar siúl aréir ach bhí báisteach throm i nDún Garbhán inné agus go deimhin an lá roimhe, Dé Máirt, agus cluiche na mionúr ar ceal chomh maith. Ach an cluiche ábalta dul ar aghaidh tráthnóna agus go dtí seo an-choimhlint, na foirne cothrom go maith. Agus gan aon cheann de na foirne a bheith in uachtar go dtí seo. Smacht go hálainn ansan ag Joe Booth. Siar go dtí Mullaney. Mullaney anois go cliste isteach anso go dtí an lántosaí Charlie Treen. Treen ag smaoineamh ar tabhairt faoi aon chúilín uillinn níos fearr dó fhéin. Déanta ag an deireadh agus an-chúilín ag an lántosaí Charlie Treen. Port Láirge gafa chun tosaigh don chéad uair sa chluiche. Tréimhse mhaith scórála le cúpla nóiméad anuas ag Port Láirge agus 4 cinn anois istigh a chéile aimsithe acu. Forlámhas acu go cinnte an Clár anois tré Patrick Crotty. É ciúin go maith tráthnóna. Bhí sé i bhfad níos bríomhaire sna cluichí go dtí seo ach an-chosaint á dhéanamh air ag Port Láirge tráthnóna agus na Déise ag teacht babhta amháin eile ag deireadh an ceann san thar an líne. Poc sleasa i bhfabhar Phort Láirge a bheidh ag an deireadh. Fear a thógfaidh ná Michael Mullaney. An Sráidbhaile, dar ndóigh, club láidir peile agus an iomáint láidir go maith ann chomh maith. An réiteoir ag iarraidh ar na himreoirí bogadh cúpla céim siar agus sinn ag dul isteach sna nóiméidí deireanacha ins an chéad leath. 2 cheann de na tuilshoilse móra lasta os ár gcomhair. Beidh siad ag teastáil, b'fhéidir, roimh dheireadh na himeartha. Ó, buille maith ansan ag Mullaney. Ach ag an deireadh tá Adam Hogan ansan chun clúdach a dhéanamh don Chlár. Tá beagán de stracadh á dhéanamh air ach déanta go maith ag an lánchúlaí agus amach go dtí Oran Cahill anois. Fear Éire Óg anois. Cliste isteach ansan. Á, obair iontach ansan ag an Clár. Smacht ansan ag David Kennedy. Kennedy fé bhrú, an pas tugtha uaidh ag Seán Rynne anois. An fear lár páirce, deis ag Rynne tarraingt ansan gan aon cheist, a deir an réiteoir. Ach chonaic tú ansan comhimirt den scoth ag an gClár, na pasanna tomhaiste ar fad agus ag an deireadh, stracadh agus tarraingt siar ag cosantóirí Phort Láirge agus ana-sheans anois go mbeidh cárta nochtaithe arís. Ní dóigh liom go bhfuil aon chárta nochtaithe, an t-ádh leis an gcosantóir ansan ach tabharfaidh sé seans do Keith Smith agus níor cheart go mbeadh strain ar bith air an ceann seo a chur thar an trasnán. Níl scór aimsithe ag an Clár anois le 8 nóiméad. Déanta go maith ag Keith Smith agus na foirne ar comhscór don ceathrú babhta. Ceithre chúilín anois chomh maith ag Smith. Anois b'fhéidir go n-athróidh Port Láirge slí na bpocanna amach agus sin mar atá déanta leis an gceann san go dtí an taobh thall den pháirc chun é a thriail. Bhuel, b'fhéidir nárbh fhiú mar go bhfuil sárghabháil ansan ag an Clár agus Cahill agus iad go mear ar an ionsaí arís. Brú anois ar Phort Láirge. Chun tosaigh ansan. Sheedy, trasna cúl, seans anso ag an Clár agus an ceann san curtha isteach ag an deireadh ag Senan Dunford. Bhí seans níos túisce aige, an ceann seo críochnaithe, am cinniúnach chun cúl a aimsiú agus an Clár, bhuel, tá sé sin tar éis an cluiche a aistriú beagáinín anois. Iad gafa, cúl glan chun tosaigh, trasna an cúl, chonaic an Clár ansan go raibh oscailtí i measc na gcosantóirí. agus báite san eangach ar 5 nóiméad agus 20. Anois Port Láirge ag lorg freagra na súile bainte ar feadh soicind ag Mullaney. An Clár ag troid do gach aon cheann ansan agus ag an deireadh déanta go maith ansan ag Mark Fitzgerald ón phasáiste fé bhrú. Éiríonn leis é a chur isteach ansan agus rás chun seilbhe. Port Láirge anois ag lorg scór tar éis an cúl sin a ghéilleadh. Tiocfaidh sé isteach go dtí Tom O'Connell, 2 chúilín go dtí seo, an ceann san dulta thar an líne, poc sleasa a bheidh ann ag an deireadh. Anois an ceann seo i bhfabhar Phort Láirge agus an fear a thógfaidh ná Charlie Treen. Anois ar an taobhlíne. Scór ag teastáil tar éis an cúl sin a ghéilleadh. Buille maith, contúirt istigh ansan, deis ach ag an deireadh, cosantóirí an Chláir chun tosaigh don cheann seo agus calaois ag an deireadh feicthe ag an réiteoir. Cúl sin, áfach, ó Senan Dunford, scór ana-thábhachtach roimh leath am, díreach nuair a bhí Port Láirge tar éis teacht thar n-ais ins an cluiche agus cúpla scór maith acu siúd. Go leor den aicsean ins an cuid lárnach den pháirc go dtí seo agus arís sár-chosaint thall ansin ag an gClár agus iad láidir go cinnte ar fud na páirce ag iarraidh é sin a smachtú istigh ansan. Dunford arís chun cinn, an lámh in airde ag an réiteoir agus arís beidh seans éasca go maith anois, dhéarfá, ag Keith Smith. 4 cúilín ag Smith go dtí seo agus seans an bhearna a mhéadú go dtí 4 cúilín. Sin ag dul isteach ins an dá nóiméad deireanach de ghnáth-am anseo agus bhuel seo an ceann b'fhéidir is fusa a bhí ag Smith go dtí seo tráthnóna. 4 cúilín aige go dtí seo, níor cheart go mbeadh straon ar bith an ceann san a threorú thar an trasnán agus buntáiste an Chláir a shíneadh amach arís go dtí 4 cúilín. Anois 1-2 istigh a chéile ag an gClár, Keith Smith le 2 bhuille saor agus Senan Dunford leis an gcúl agus ciallaíonn sé sin go bhfuil na cuairteoirí in uachtar agus sinn ag teannadh ar leath am anseo i bPáirc Uí Fhearchair. Smacht ansan ag Conor Keane. Ach ag an deireadh gadaíocht ansan ag an gClár. Peil dar ndóigh go maith agus go láidir sa chontae chomh maith. Ag iarraidh é a smachtú anso tá Port Láirge agus ag an deireadh éiríonn leo teacht amach. Seans ar scór an ceann san scaoilte isteach, na maoir ag faire agus ag an deireadh an ceann san an tríú ceann ar fóraoil ag Port Láirge nuair a théann na cinn sin thar an trasnán. Iontach an rud é ach nuair a bhíonn siad ar fóraoil, bhuel, tugann sin buntáiste thar n-ais don bhfoireann eile. Seo chugainn an Clár. Jack Collins. Conneely anois. Beirt chosantóir istigh ansan agus déanta go maith ag an deireadh ag Cormac Cantwell, fear Bhaile Mhic Gonair. Scór ag teastáil, braitheann tú, ó Phort Láirge roimh leath am tar éis an cúl sin agus an cúpla cúilín a scaoileadh isteach. Anois Fitzgerald ag lorg seilbhe, smachtaithe go hálainn ag Patrick Fitzgerald ach ag an deireadh calaois feicthe ag an réiteoir agus, bhuel, beidh seans aige tabhairt faoi aon chúilín ó bhuille saor ar aon chuma. Sin an chéad seans i ndáiríre a bhí aige ón imirt oscailte nuair a chuaigh an sliotar isteach chuige agus tá mé cinnte go mbeidh Gary O'Keeffe agus foireann bhainistíochta Phort Láirge ag iarraidh níos mó de sin a fheiscint ins an tarna tréimhse. Sea, nóiméad amháin d'am cúitimh gortaithe a bheidh againn ag deireadh an chéad leath anseo i bPáirc Uí Fhearchair agus ní raibh mórán stadanna i ndáiríre ach tá seans anois ag Patrick Fitzgerald. Ceann seo ardaithe go maith ag Fitzgerald agus thar an trasnán. An bhearna thar n-ais go dtí an cúl sin, babhta amháin eile. 4 cúilín anois ag Patrick Fitzgerald. Sinn isteach in am cúitimh gortaithe. B'fhéidir go bhfuil seans amháin eile do scór amháin eile roimh leath am anseo. Smachtaithe go hálainn arís ag Port Láirge, Oisín Walsh ón Caisleán Cuanach amach chomh fada le Willie Beresford. Anois, seo níos fearr Phort Láirge. Ardaithe go hálainn ag Tom O'Connell. 2 chúilín go dtí seo ag O'Connell. Seo an ceann is fearr. Ana-chúilín ar fad aige siúd, 3 cinn ag Tom O'Connell ó ródaithe na brice agus an bhearna laghdaithe go dtí péire arís. Freagra maith é sin ó Phort Láirge ar an gcúl sin a ghéilleadar. Poc amach gairid arís mar a dhéanann an Clár go dtí seo ins an cluiche. Iad ag lorg scór anois roimh leath am. B'fhéidir go mbeidh imirt amháin eile. Ja Collins le seilbh. Beirt in aice leis. Isteach sa lár a théann sé agus smachtaithe ag Jack O'Neill. O'Neill an ceann curtha síos ag dul ar ruathar. Jack O'Neill síos tríd an lár. Contúirt anseo do Phort Láirge an sliotar caillte ach ag an deireadh lena chos thar an trasnán ansan ag Jack O'Neill. Á, scil go leor chun é sin a dhéanamh. Díreach roimh leath am ansan bhí brú air, bhí na cosantóirí go léir ag rith ina dhiaidh ach d'éirigh leis ag an deireadh an ceann san a chur thar an trasnán agus leis sin an fheadóg leath ama séidte anso i bPáirc Uí Fhearchair. Cluiche an-oscailte ar fad go dtí seo, gan mórán idir na foirne ach an cúl sin a tháinig ar sé nóiméad agus 20, Senan Dunford ag críochnú, a chiallaíonn go bhfuil cúl glan idir na foirne anso i bPáirc Uí Fhearchair, babhta 3 den iomáint fé 20, na cuairteoirí an Clár chun tosaigh ag leath ama. An scór leath ama, 1-11 ag an gClár, 0-11 ag Port Láirge. Fanaigí linn, buaicphointí an chéad leatha agus aicsean uile an dara leath ag teacht ansan. Ansan ag Oisín O'Donnell. Fear an Chroisín, scaoileann sé leis an gceann san O'Donnell go hard, na maoir ag faire, sárchúilín ansan ag Crotty. Ana thaispeántas aige siúd i gcoinne Luimnigh, an modh díreach ag an Clár, smachta go hálainn istigh ansan agus deis ag Senan Dunford. Á, sin sárchúilín ansan. Dunford babhta amháin eile agus seilbh arís ag an gClár. Tá siad contúirteach, seans anseo ar scór eile, an ceann san treoir isteach thar an trasnán. Iad cúilín chun tosaigh, amach dtí'n fear lár páirce, Seán Rinn. Rinn le hiarracht ag teacht isteach aige siúd, na scóranna ag teacht níos fusa don Chlár. Ana-scór. Istigh ann tá Tom O'Connell ag iarraidh é a dh'fháilt. Seilbh ansan ag Port Láirge, an ceann san ag teacht isteach agus scór maith ansan. Scór Phort Láirge isteach go dtí O'Connell. Smachta go hálainn ansan ag Tom O'Connell ag dul ar ruathar, ag lorg scór uillinn níos géire i gcónaí ach ag an deireadh an ceann sin thar an trasnán. Iontach ansan ach ag an deireadh tá fear ann ag fanacht do Phort Láirge. An pas anois amach dtí Conor Keane. Keane le seans ar scór chun na foirne a thabhairt ar comhscór. Sin mar atá déanta. Phort Láirge chun tosaigh ansan. Sheedy, trasna cúl, seans anseo ag an Clár agus an ceann san curtha isteach ag an deireadh. Anois, seo níos fearr Phort Láirge, ardaithe go hálainn ag Tom O'Connell, 2 chúilín go dtí seo ag O'Connell, seo an ceann is fearr, ana-chúilín ar fad aige siúd. An ceann curtha síos, ag dul ar ruathar, Jack O'Neill síos tríd an lár, contúirt anseo do Phort Láirge, an sliotar caillte ach ag an deireadh lena chos thar an trasnán ansan ag Jack O'Neill. fhoireann chun teacht amach anseo tráthnóna. Cúl glan idir na foirne ag an mbriseadh. So athrú amháin ag an mbriseadh déanta ag Port Láirge sin uimhir 21, Liam Ó Síocháin ón Rinn tagtha isteach in ionad Francis Roche ó Chluain Fhia. Agus bhuel tá mé cinnte go mbeidh Port Láirge ag lorg tús maith ins an tarna tréimhse. Réiteoir anois, fear Thiobraid Árann, Kevin Jordan, réidh chun an sliotar a chaitheamh isteach. An cúl sin a fuair Senan Dunford ar 6 nóiméad agus 20 an difríocht ag an staid seo idir na foirne. An é sin a bheidh eatarthu ag an deireadh? Bhuel, tá 30 nóiméad idir sin agus an toradh sin a bheith ar eolas againn. Port Láirge ag iarraidh é a dh'ardú ansan. Slua ag baint taitneamh as cúrsaí go dtí seo, mar a deirim, tráthnóna álainn i gcomhair cluiche iománaíochta i nDún Garbhán. Clibirt imreoirí ag an deireadh, éiríonn le Port Láirge teacht amach le seilbh agus Conor Keane, an comhchaptaen, trasna a théann sé siúd ach ag an deireadh, cosaint an-mhaith ag an gClár. Port Láirge le seilbh babhta amháin eile, an ceann san, bhuel, tá siad ag iarraidh é a chur isteach chuig an fear contúirteach, sin é Tom O'Connell, 3 chúilín aige, ceann iontach roimh leath am, bhfuil aon chalaois? Níl, a deir an réiteoir agus an imirt dian agus scaoilte go maith istigh ansan ach ag an deireadh tá an chalaois tugtha, buille saor a bheidh ag Port Láirge agus seans acu an bhearna sin a laghdú go dtí 2 chúilín arís. Anois an réiteoir díreach ag labhairt le fear an Chláir agus ag míniú na peacaí a bhí déanta ansan aige ach déarfainn go dtuigeann sé agus beidh Patrick Fitzgerald go maith ábalta an ceann san a threorú, ba dhóigh liom, thar an trasnán arís. Beagán de theannas ag teacht isteach idir roinnt des na himreoirí. Tuigeann siad an-chuid ag brath ar an gcluiche áirithe seo tráthnóna agus má bhuann na ceann de na foirne, bhuel, beidh siad in áit mhaith. Má chailleann siad, gach aon seans go mbeidh siad amuigh as an gcomórtas ansan. Fitzgerald, an ceann seo ardaithe agus tomhaiste go maith aige. Chéad scór sa dara leath ag Port Láirge. 5 cúilín anois ag Fitzgerald. Anois Aaron Shanahan, tá sé chun dul fada leis an gceann seo. Bhíodar ar fad gairid ins an chéad leath ach é ag iarraidh é a chur chomh fada agus is féidir uaidh leis an gceann áirithe seo. Ach seilbh arís ag Port Láirge. Tá siad tar éis tosnú go maith sa chéad dá nóiméad go dtí seo sa tarna tréimhse. Ach an Clár chun tosaigh don cheann seo. Isteach sa lár ansan go dtí Oisín O'Donnell ón Chroisín. Fuair sé cúilín iontach sa chéad leath. Modh díreach, an ceann curtha síos, pas cliste aige siúd ach arís Port Láirge ag clúdach go maith ag an deireadh. Blocáil maith déanta ansan ag Senan Dunford. 1-2 aige siúd sa chéad leath. Seans ar scór eile, an ceann san imithe isteach. Uillinn géar go maith an chéad ceann ar fóraoil sa dara leath. Ceithre cheann ar fad agus fanann an scór mar a bhí, 2 chúilín eatarthu. Athrú amháin, mar a dúirt mé, déanta ag Port Láirge ag an mbriseadh, Liam Ó Síocháin ón Rinn istigh in ionad Francis Roche agus calaois díreach os comhair an réiteora ansan. Buntáiste ag an gClár agus sé Keith Smith a thiocfaidh trasna chun é seo a thógaint. 5 cúilín ag an bhfear chéanna ins an chéad leath agus an-thaispeántas ó na pocanna saora aige. Anois an maor taobhlíne díreach ag cinntiú go bhfuil an sliotar ar an spota ceart ansan. Seans ar an gClár ar an chéad chúilín acu ins an tarna tréimhse anseo. An réiteoir anois ag iarraidh é ar na himreoirí a bhogadh siar is dóigh liom agus ag séideadh na feadóige ach ag an deireadh scaoilfidh sé fé Keith Smith. Seo an ceann is deacra ach bhí sé ag cleachtadh iarrachtaí mar sin roimh an cluiche agus 5 9 as 10 thar an trasnán. Ardaithe go maith ag Keith Smith agus ag an deireadh thar an trasnán. Á, cruinneas iontach ag an bhfear céanna. An séú cúilín anois ag Smith. Agus cúl glan eatarthu arís. Anois Cian Troy. Taobh seo roghnaithe. An Clár ag teacht babhta amháin eile. Pas sin imithe ar strae ansan ó Ian McNamara agus Port Láirge ar an ionsaí. Tá spás go leor amuigh ansan ag Joe Booth ón gCuileagán an ceann san ag Booth ach ag an deireadh níl neart go leor ann. B'fhéidir go n-oibreoidh sé amach ar deireadh ach an Clár fé bhrú istigh ansan ach smacht ag an deireadh ag Oisín O'Donnell Agus seans acu siúd teacht amach, bhí seans ansan ag Port Láirge cúilín a thógaint, níor éirigh leo agus go mear, seo chugainn an Clár agus ar an dtaobh eile, smachtaithe go hálainn ansan ag Senan Dunford. 1-2 ag Dunford, seans ar chúilín eile. 1-3 anois ag Senan Dunford. Ana-thaispeántas scórála aige siúd, fear an Tobair, agus an Clár gafa ceithre chúilín chun tosaigh. Dá chúilín mear ansan ag an gClár. Agus iad ag teacht arís. Ó, go hálainn ansan ag Jack O'Neill. Cúilín maith sa chéad leath, seans ar scór eile ansan. Níos fearr ó chontae an Chláir. Comhimirt iontach ann eatarthu ach chomh maith leis sin, an-chuid spáis á gcruthú acu. Ag preab na súl an bhearna sin ag cúig chúilín. Anois tábhachtach do Phort Láirge an ceann seo a aimsiú. Ag iarraidh é a dh'fháilt ansan, Liam Ó Síocháin. D'iarraidh teacht isteach ach an Clár arís in uachtar. Teacht amach ansan, Ian McNamara. Ceann contúirteach eile imithe isteach anso go dtí na tosaithe seo atá bríomhar. Brú ansan ar lánchúlaí Phort Láirge, Cantwell, ach ag an deireadh déanta go maith ag Rory Dobbin agus an ceann seo glan tugtha fada le Mark Fitzgerald, fear an phasáiste, isteach sa lár dtí Cullinane. Féachann sé siúd, bhuel, an ceann seo isteach go dtí O'Connell, bhfuil tarraingt ansan? Níl, a deir an réiteoir. Bhí Tom O'Connell Ag iarraidh é a dh'fháilt, níor éirigh leis. An Clár in uachtar leis an gceann áirithe seo, ach ag an deireadh, troid ó Phort Láirge anois. Seans ag Jack Collins é a ghlanadh. An imirt ag dul ó cheann ceann na páirce i bPáirc Uí Fhearchair. Arís go cliste isteach dtí Jack O'Neill. Luas sa bhfear chéanna go cinnte. O'Neill mar chomhluadar ansan. Fitzgerald. Jack O'Neill gan é a chur isteach sna lámha. Sin scór den chéad scoth ag Jack O'Neill. Dhá cheann as díg a chéile aige siúd agus ag preab na súl sé chúilín anois mar fharasbarr ag an gClár. Is dócha an plean a bheidh ag Port Láirge ná b'fhéidir níos mó seilbh a chur isteach dtí Patrick Fitzgerald mar níl fear Bhaile Mhic Gonair tar éis mórán a fheiscint ón imirt oscailte go dtí seo tráthnóna anois. An Clár tré Adam Hogan, an captaen smachta go hálainn agus arís tuigeann siad ar fad an jab atá le déanamh acu anois. An Clár ag teacht babhta amháin eile. Ana sheans anso go dtiocfaidh cúl agus an ceann san imithe isteach dtí David Kennedy ag an deireadh. Tá sé sásta an cúilín a thógaint. Arís an Clár ag tarraingt leo anois ag tús an dara leatha. Leis an líne lántosach anois ón gClár ar chlár na scór. Athrú le bheith déanta gan mhoill ag an gClár ach na scóranna le cúpla nóiméad ag teacht don Chlár. Ceann ag teastáil ó Phort Láirge. Níl, tá cinnte calaois ansan agus tabharfaidh sé sin seans do Patrick Fitzgerald an bhearna sin a chur thar n-ais dtí sé chúilín. Ach arís, tá mé cinnte nach mbeidh fonn ar Phort Láirge scaoileadh den Chlár mórán eile dul chun cinn a dhéanamh ó thaobh chlár na scór de agus iad ag iarraidh fanacht, ní hamháin sa chluiche ach i gCraobh na Mumhan. Má chailleann siad, ní bheidh seans acu dul ar aghaidh, dar ndóigh, an trí fhoireann ar barr a rachaidh ar aghaidh, an fhoireann ar barr ar fad go dtí an cluiche ceannais agus ansan na foirne in áit 2 agus 3 go dtí cluiche leathcheannais. Fitzgerald, ceann a theastaigh ansan do Phort Láirge, an séú cúilín ag Patrick Fitzgerald, iad go léir ag teacht ó bhuillí saora. Arís é seo éasca don Chlár teacht amach. Ian McNamara. Déanta go maith ansan ag Port Láirge agus seans acu siúd anois ionsaí eile a thosnú i bPáirc Uí Fhearchair. Iad sé cúilín chun deiridh. Seo chugainn amach Fitzgerald fós ag dul. Ana-ruathar déanta aige siúd, an lámh in airde ag an réiteoir, an pas tugtha uaidh, bhfuil buntáiste, sin í an cheist, seans ansan ag Conor Keane an comhchaptaen agus an ceann san thar an trasnán, ana-scór ar fad ag fear De La Salle. An ceart ag an réiteoir, scaoil sé leis an imirt. Conor Keane ag críochnú. Cúig cinn eatarthu arís. Cím go bhfuil Fionn Hallinan ón Chaisleán Cuanach ag taobhú suas go maith. Iarracht ansan ag John Conneely agus arís sárghabháil istigh ansan ag an Clár agus ag Senan Dunford. An pas gan a bheith iontach. Dhein sé an obair cruaidh leis an gabháil ach ag an deireadh an pas imithe ar strae. Isteach seans anso ar cúl! Á, sábháil iontach, seans ar an tarna iarracht ach stoptha ar an líne ansan. Bhí seans iontach ag Mullaney ach ard-obair déanta ag Aaron Shanahan sa chúl. Stoptha, sábháilte agus an Clár anois ar an ionsaí ar an dtaobh eile. Faoiseamh dóibh. Seans ar an dtaobh eile. Á, sár-ghabháil istigh anso. Deis ag an Clár ar cúl, an ceann san ag Dunford ach ag an deireadh imithe ar thaobh na láimhe deise agus ar fóraoil. An cúigiú ceann ar strae ansan ag an gClár. Athrú á dhéanamh ag Port Láirge, uimhir 19, Fionn Hallinan ag teacht isteach in ionad Willie Beresford. Ach cad é mar seans a bhí ansan ag Michael Mullaney. Dá mbeadh an ceann san imithe isteach, bheidís go mór thar n-ais ins an imirt. Uimhir 18 chomh maith, sin é Colm Cleary ó Mhuilte Uí Cheallacháin ag teacht isteach in ionad David Kennedy ar fhoireann an Chláir. Seans iontach ansan ar chúl ach sábháil iontach chomh maith ag Shanahan. Ciallaíonn sé sin go bhfanann an farasbarr ag 5 chúilín anseo. Beidh seilbh ansan ag Port Láirge agus Kevin Cullinane ach caillte ag an deireadh. Troid maith ansan le feiscint ó Conor Keane. Fuair sé an-chúilín cúpla nóiméad ó shin cóngarach don líne agus an ceann san mí-ádh ansan air. Poc sleasa ag an deireadh a bheidh i bhfabhar an Chláir. Agus arís na lámha caite amach ag Gary O'Keeffe, bainisteoir Phort Láirge, á rá nach raibh sé sásta leis an iarracht sin uathu. Anois gan an tseilbh glan againn go fóill. Tá ag an deireadh ag Oisín Walsh. Siar a théann sé siúd. Obair mhaith arís ansan ag Port Láirge. Teacht isteach ó Mark Fitzgerald atá an ceann seo ach tá an Clár ag rith amach ansan. Tom O'Connell déanta go hiontach ag an bhfear láidir. 3 chúilín sa chéad leath, seans ar scór eile. An ceann seo treoraithe thar an trasnán, an ceathrú cúilín aige siúd. An-iarracht ansan. Tá sé ag cruthú deacrachtaí go cinnte don Chlár. An chéad scór eile anois, an-chinniúnach ar fad. 3 cheann as a chéile anois ag Port Láirge, an bhearna thar n-ais dtí 4 cúilín. Seán Rynne anois. Eisean an laoch i gcoinne Luimnigh sa chluiche deireanach a bhí acu. Seans ar scór an ceann san ag an bhfear lár páirce ó Eidhneach Chill na Móna. Tarna cúilín aige siúd tráthnóna. Agus arís deacrachtaí ag Port Láirge nuair a bhíonn cúpla scór maith acu, scaoileann siad ceann eile isteach ansan agus an Clár ag fanacht in uachtar. Anois seans ar chúilín ansan ag Charlie Treen. Chas sé nuair a bhuail sé an ceann seo. Cúilín an chluiche ansan ag an lántosaí. Na doirn in airde san aer. Tuigeann sé go raibh sé sin go maith. Agus arís 4 chúilín mar fharasbarr ag an gClár. Iarracht ag teacht isteach ansan ó Jack Collins. Á, smachta go hálainn istigh ansan. Tá an Clár láidir san aer, níl aon cheist fé. Deis ag an lántosaí, sin é Keith Smith. Smith ag dul isteach, seans anso b'fhéidir má leanann sé ar cúl. Smith íseal! Á, sábháil iontach ag cúl báire Phort Láirge, Cian Troy. Imithe amach le haghaidh buille 5 mhéadar agus 60 ach bhí seans iontach ansan ag an lántosaí Keith Smith ar cúl ach sábháil iontach eile ag an gcúl báire. An fear céanna a thiocfaidh amach anois ina thógaint, Smith. Sé cúilín go dtí seo aige. Ach bhí seans iontach ansan ar an gcúl. Tréimhsí forlámhais ag an dá fhoireann sa dara leath go dtí seo ach an Clár anois agus seans 5 chúilín a chur eatarthu babhta amháin eile. Keith Smith leis an iarracht sin ach an ceann san, bhuel, easpa cruinnis, bhí na ceangail ar fad go dtí seo ar fheabhas Dé Domhnaigh, an ceann san imithe ar strae. Athrú anois á dhéanamh arís ag an gClár. Keelan Hartigan ón Scairbh ag teacht isteach in ionad Gearóid Sheedy, is dócha. Sin é. Fanann an scór agus an farasbarr sin mar a bhí. 4 chúilín eatarthu i gcónaí anseo agus sinn leathshlí tríd an dara leath. Caithfidh na foirne an cluiche seo a bhuachaint. Ní haon mhaith do Phort Láirge cailliúint, beidh siad amuigh as an gcomórtas. Á, deacrachtaí ansan ag Fitzgerald dul chun cinn a dhéanamh agus cabhair ag teastáil ag an Clár ag teacht isteach ina n-uimhreacha ansan. Adam Hogan. Clúdach maith á dhéanamh aige siúd feadh na hoíche anseo. Arís isteach chomh fada le Patrick Crotty. Arís an-chiúin ar fad. Chonaic mise é, chonaic mise é i gcoinne Luimnigh agus bhí sé bríomhar. Isteach go dtí an t-ionadaí anois. Sin é Keelan Hartigan. Díreach isteach ar an bpáirc agus, bhuel, athrú éifeachtach ba ea é sin ag an Clár. Cúilín maith ansan ag Hartigan. Dá sheans ar chúl le cúpla nóiméad anuas ag an dá thaobh ach an bheirt sa chúl, Troy agus Shanahan, déanamh go maith leis na sábhálacha arís. An Clár ag teacht, Seán Rinn ón dtaobhlíne, fuair sé dhá chúilín go dtí seo, seans ar cheann eile, á, sár-iarracht ag an bhfear lár páirce. An Clár anois ag tarraingt leotha. Anois Port Láirge ag lorg scór rith an ráis le cúpla nóiméad ag an Clár agus seo chugainn arís iad. Daithí Lohan leis an pas, isteach chomh fada le Jack O'Neill. Is breá leis an pháirc ar fad a chlúdach. Jack O'Neill fós ag dul isteach, tógfaidh sé a chúilín féin ag an deireadh. 3 cinn anois ag Jack O'Neill ach arís ró-éasca bhí sé ábalta tiomáint díreach síos tríd an lár agus an scór sin a thógaint ag an deireadh. Arís Port Láirge agus na súile bainte den sliotar, beirt ón Chlár ann. An-bhrú ag teacht ansan ón Chlár, an réiteoir chun buille saor a bhronnadh ag an deireadh agus an fear gur deineadh calaois air ná Conor Keane agus tabharfaidh sé sin deis do Patrick Fitzgerald teacht trasna. Athrú eile le bheith déanta ag Port Láirge, Luke Horgan ó Bhaile Mhic Gonair ag teacht isteach is cosúil, ag caitheamh uimhir a 23. Nuair a bheidh an ceann seo curtha isteach ag Fitzgerald. Sé chúilín go dtí seo tráthnóna ag Fitzgerald agus an ceann seo thar an trasnán, an seachtú ceann aige. So an comhchaptaen Conor Keane ag fágáil na páirce agus uimhir 23 Luke Horgan ag teacht isteach ina áit. Sé chúilín fós idir na foirne. Clár láidir, aclaí, níl aon cheist fé. Seo chugainn Ian McNamara. Seo go dtí Daithí Lohan, seans aige siúd ar chúilín agus tá sé seo an-éasca anois don Chlár, iad ábalta tiomáint tré chosantóirí Phort Láirge agus iad ag neartú fiú ó thaobh luais ag an staid seo. Seacht gcúilín eatarthu arís. Cúl i ndáiríre a theastaíonn ó Phort Láirge chun teacht thar n-ais ins an cluiche. Seán Rinn leis an bpoc sleasa don Chlár. Cúpla scór den chéad scoth ag fear Eidhneach Chill na Móna sa chluiche go dtí seo. Ardaithe go maith aige. Deis anois ag Patrick Crotty ón scairbh an ceann san ón dtaobh líne. Scór den chéad scoth ansin ag Patrick Crotty. Rith an ráis anois leis an gClár. An bhearna is mó idir na foirne, 8 gcúilín anois. Clibirt arís ach an réiteoir sásta ligint do cheann de na himreoirí teacht ar an sliotar buí. Ag an deireadh, tagann an Clár amach leis. Agus céimeanna sa mbreis b'fhéidir tógtha ansan ag Jack O'Neill. Scaoileann an réiteoir leis. Á, go hálainn ag O'Neill. Isteach go dtí Keelan Hartigan. Fuair sé cúilín níos túisce. Seans ar cheann eile ansan. Hartigan fós ag dul, ag rith amach as spáis istigh ann. Agus Port Láirge, bhuel, déanta go maith ansan ag Mullaney. Isteach go dtí Tom O'Connell. Ach arís an cosantóir ag déanamh dóthain ansan, John Conneely ó Chluain a' Chaointe. Clár ag féachaint beagáinín níos fearr gan aon cheist go dtí seo ins an choimhlint agus an farasbarr sin 8 gcúilín tuillte acu. Ceann contúirteach isteach go dtí Keith Smith. Smith gabháil, Smith gabháil den chéad scoth, seans ar chúl! Ah, cúl den chéad scoth ag Keith Smith. An modh díreach ansan, chuir sé an lámh in airde, smachtaithe go hálainn agus cliste ag an deireadh isteach sa líontán, sin sin mar choimhlint. 1-6 anois ag Keith Smith. Ach an cúl sin, bhuel, sin é mar chluiche. Agus fós 10 nóiméad le dul i bPáirc Fhearchair. Anois moill bheag ansan agus réiteoir díreach ag cinntiú go bhfuil fear an Chláir thar n-ais ar na cosa ach an cúl sin, bhuel, cúl cinniúnach agus 9 nóiméad le dul i bPáirc Fhearchair, Keith Smith, an lámh in airde aige, smachtaithe go hálainn agus urchar isteach sa líontán aige anois. Port Láirge ag teacht ach scóranna ag teastáil go tréan agus go tiubh ag an staid seo. Ó, lag-iarracht ag an deireadh. Fad na páirce, taisle. Ach an ceathrú iarracht ar strae anois ag Port Láirge. Dar ndóigh, tá cluiche amháin fágtha ag an dá thaobh. Beidh Port Láirge ag taisteal go dtí Staid Semple ar an ochtú lá fichead den mhí seo agus an Clár, bhuel, beidh siad sa mbaile i gcoinne Chorcaí i nDroichead Abhann Ó gCearna agus má bhuann siad tráthnóna, bhuel, an-sheans acu cáiliú fiú Ag barr ansan an ghrúpa seo chugainn an Clár ag teacht arís. Pas sin imithe ar strae. Bhíodar ag lorg cúl b'fhéidir ansan. Patrick Fitzgerald. B'fhéidir go n-oibreoidh sé seo amach do Phort Láirge. Seans ansan, trasna théann sé. Deis fad na talún ansan ag Tom O'Connell ach arís déanta go maith ag cúl báire an Chláir ón Tulach, Aaron Shanagher, 2 shábháil iontach déanta aige agus an bháisteach go trom ag titim anois i bPáirc Uí Fhearchair. Fear an Chláir sínte thall ansan agus beidh moill bheag chun cóir leighis a chur air ach an cúl sin i ndáiríre ó Keith Smith tar éis an cluiche a mharú mar choimhlint. Bhí 8 gcúilín eatarthu roimhe sin, 11 cheann anois eatarthu. Fuair cúl maith sa chéad leath ag Senan Dunford ach Smith leis an tarna ceann agus leis sin, cé go bhfuil 7 nóiméad fós le dul, cuma na maitheasa ar an gClár. Dar ndóigh an chéad dá chluiche ar comhscór acu agus 2 phointe acu ar an gClár agus athrú eile anois le bheith déanta ag Port Láirge, uimhir a 20, Evan Foley ag teacht isteach in ionad Kevin Cullinane. Cóir leighis fós á chur ar fhear an Chláir ansan. Corcaigh ar bharr go dtí seo agus na cluichí ar fad, an dá cheann buaite acu siúd, i gcoinne Thiobraid Árann agus i gcoinne Phort Láirge. Agus Luimneach ansan san tarna áit, dar ndóigh bua amháin agus comhscór. An Clár ag an staid seo sa tríú háit agus 2 chomhscór. Ach leis an mbua anseo tráthnóna, léimfidh siad go dtí barr ar feadh cúpla lá ar aon nós. Athrú eile ansan déanta ag an gClár, sé sin uimhir 9, Conor Whelan. Agus ag fágáil na páirce Senan Dunford, bhuel, dhein Dunford go hiontach ar fad. 1-3 aimsithe aige, an cúl cinniúnach roimh leath am agus cóir leighis fós á chur ar fhear an Chláir ar an dtaobh thall den pháirc. Leis sin, leathchúlaí láir, Odhrán Cahill, atá ag teacht thar n-ais ar na cosa diaidh ar ndiaidh anseo. Beidh cúpla nóiméad am cúitimh gortaithe déarfainn. Ionadaí eile ag iarraidh teacht isteach don Chlár, sin é Oisín Clune, arís fear eile ón bhFiacail. Arís cóir leighis agus moill ar chúrsaí anseo. Agus lucht physio ag plé le Odhrán Cahill. Tabharfaidh sé deis d'Oisín Clune teacht isteach. Ach i ndáiríre le stopadh mar seo, tógann sé an Sprid ar fad i ndáiríre as an cluiche. Tá buille saor ag an Clár agus ag Keith Smith agus seans aige siúd an bhearna arís a mhéadú go dtí dosaen cúilín. Ceann san thar an trasnán ag Keith Smith, 1-7 anois aige agus an t-athrú sin á dhéanamh ag an Clár. Odhrán Cahill ag fágáil na páirce tar éis gortú beag a phiocadh suas ansan agus Oisín Clune ag teacht isteach ina áit don cúpla nóiméad deireanach atá fágtha anso. 5 nóiméad de ghnáth-am. Déarfainn go mbeidh b'fhéidir 2 nó 3 nóiméad d'am cúitimh gortaithe ag deireadh na himeartha ach an cuma ar an scéal le tamall gurb iad an Clár a thógfaidh agus a thabharfaidh an bua leo anso tráthnóna. Anois Fitzgerald arís é tagtha amach ansan ach gan mórán seilbh aige sa chéad leath agus beidh díomá ar Phort Láirge leis sin. Seans ar scór ag an lántosaí, Charlie Treen, 2 cheann go dtí seo, an ceann san díreach ar thaobh na láimhe clé, an cúigiú ceann ar fóraoil ag Port Láirge. Terence Fahy, bainisteoir an Chláir agus an cuma thíos air go bhfuil sé breá sásta leis an taispeántas tráthnóna. 2 chomhscór i gcoinne Thiobraid Árann i bPáirc Uí Chíosóg agus ansan i gcoinne Luimnigh i bPáirc na nGael ach ansan tráthnóna beidh an chéad bhua ag an Chlár agus Iad ag súil ansan le casadh le Corcaigh ins an babhta deireanach. An sheans gur idir an dá chontae sin a bheidh sé chun críochnú ar barr ansan. Amach dtí Seán Rynne, nó ní Seán Rynne, tiocfaidh sé chuige ag an deireadh. Faighte ag an bhfear céanna ar an dtaobhlíne. Is breá leis tabhairt fé dhéin cúilíní ó uillinne géara agus ó áiteacha deacra ach an ceann san ag tuirlingt sa chearnóg. Deacrachtaí ansan ag Port Láirge na tosaithe bríomhara seo a smachtú. Ardaithe arís ag Smith. Taispeántas iontach aige. Cliste amach ansan go dtí Hartigan. Arís, comhimirt iontach ag an gClár thar n-ais dtí Keith Smith agus an ceann seo, bhuel, sábháilte ar an líne. Fair play do Cian Tighe, chuir sé an lámh in airde. Faoiseamh é sin do Phort Láirge. T-am ag imeacht. Gan ach 3 nóiméad de ghnáth-am fágtha agus beidh cúpla nóiméad le cur leis sin ag an deireadh. Níl aon chalaois ansan, deir an réiteoir, agus tá sé sin ardaithe ag Port Láirge. Seans ar chúilín ach leathbhlocáilte ansan ag an Clár agus ag rith trasna chun é bhailiú, Daithí Lohan. Ach ag an deireadh, iarracht 5 mhéadar agus 60, an sliotar orlach nó dhó thar an líne. Tabharfaidh sé deis eile do Patrick Fitzgerald ach is dócha ag an staid seo go mbeidh siad ag iarraidh b'fhéidir an ceann san a chur isteach ins an cearnóg agus féachaint an féidir le duine éigin cúl a thriail. Bhuel, ceann gar tógtha ansan ach á, mí-ádh ansan ar Phort Láirge, an ceann san imithe ar strae agus i ndáiríre rith an ráis go haon rud ag dul i bhfabhar na gcuairteoirí tráthnóna. Seo chugainn iarracht eile ag Oisín O'Donnell. Arís deacrachtaí ag Port Láirge sin a smachtú. Anois ag an Clár. Fitzgerald. D'oibrigh sé go cruaidh don cheann san. Isteach chomh fada le Charlie Treen. Treen ag dul ar ruathar. Seans anso ag Port Láirge ar cúl ach ag an deireadh dóthain déanta trasna cúl. Mí-ádh ansan arís ar Phort Láirge agus ag an deireadh an ceann san imithe ar thaobh na láimhe clé an séú ceann ar strae go Port Láirge ach bhí seans ansan ar cúl ach arís cosaint go leor á dhéanamh ag an Clár agus an ceann san glanta. Nóiméad go leith de ghnáth-am fágtha anso i bPáirc Uí Fhearchair, dosaen cúilín idir na foirne agus mar a bhí le tamall b'fhéidir, an Clár in uachtar agus taispeántas i bhfad níos fearr ná Port Láirge tugtha uathu ins an tarna tréimhse. Cuimhnigh nach raibh eatarthu ag an mbriseadh ach 3 chúilín. Anois caithfidh an cúl báire teacht amach. Troy, caithfidh sé scaoileadh leis. Liam Ó Síocháin, seilbh bailithe. Seo níos fearr, isteach dtí Charlie Treen. Arís sonc sa dream níl, a deir an réiteoir. Scaoileann sé don chosantóir teacht amach agus arís cosaint an-mhaith ag an gClár. Modh díreach, isteach chomh fada le Conor Whelan, díreach tagtha isteach ar an bpáirc. Whelan fós ag dul, bhuel, shíl mé go raibh calaois ansan ach ag an deireadh tá, a deir an réiteoir. Agus tabharfaidh sé sin seans eile do Keith Smith. 1-7 go dtí seo. Níor cheart go mbeadh mórán strain air an ceann san a chur thar an trasnán. Anois Keith Smith. Athrú eile le bheith déanta chomh maith ag an gClár ach beidh am acu tar éis an iarracht seo é sin a dhéanamh. Sinn ag dul isteach in am cúitimh gorta. Níl aon fhógra feicthe go fóill ach déarfainn go mbeidh gá nó 3 nóiméad ar a laghad ag deireadh an tarna tréimhse anseo. Ceann san curtha isteach ag Keith Smith agus ní gá don mhaor féachaint geall leis thar an trasnán. 1-8 anois ag an bhfear céanna. Sin 1-2 as díth a chéile aige. Ronan O'Connor arís fear eile ón bhFiacail teacht isteach ar fhoireann an Chláir. Agus Seán Rinn tugtha amach. Dhein sé an gnó arís. Cluiche maith imeartha aige. 3 nóiméad d'am cúitimh gorta a bheidh againn. Ach 1-4 ar chlár na scór istigh a chéile ag an gClár agus 13 cúilín idir iad agus Port Láirge agus iad fós ag lorg tuilleadh scóranna anseo. Ceann san imithe isteach agus thar an trasnán arís, ró-éasca don Chlár. Cúilín maith eile ansan acu. An bhearna amach go dtí 14 cúilín. Oisín O'Donnell ag críochnú. Anois spás istigh sa lár ag Port Láirge. Evan Foley. Ceann san thar an trasnán aige. T-aon nó an chéad scór le tamall i ndáiríre ag Port Láirge. Nóiméad go leith fágtha ach níl aon cheist fé, siad an Clár a thógfaidh na pointí leo tráthnóna agus don oíche seo agus ar feadh cúpla lá eile ar a laghad beidh siad ar barr na tábla agus 2 chomhscór agus bua anseo tráthnóna. Ceann san thar an líne. Iad féin agus Corcaigh dar ndóigh beidh 4 phointe araon acu tar éis an ceann san ach níl deireadh déanta le scóráil an Chláir an lántosaí arís Keith Smith. An-chluiche ar fad imeartha aige siúd tráthnóna. Sin é an fear contúirteach agus ní raibh aon fhreagra ag Port Láirge chun é a stop anso tráthnóna. 2-26 anois ag an gClár. An-scóráil ar fad. 14 cúilín mar fharasbarr. 30 soicind fágtha den am cúitimh gortaithe ach níl aon cheist, bhí an Clár níos fearr anso tráthnóna. 3 chúilín a bhí eatarthu ag an mbriseadh ach sa tarna tréimhse sin, an-thaispeántas scórála ag na cuairteoirí, an cúl ag teacht ó Keith Smith. Ag an deireadh ansan, calaois feicthe ag an réiteoir. Ach gan fágtha ach 15 soicind i ndáiríre, ní haon mhaith é sin do Phort Láirge. Bhíodar lag ins an tarna tréimhse agus iad ag imeacht anois as comórtas na Mumhan fé 20. Beidh sé fágtha idir ceithre fhoireann, Corcaigh, Luimneach, An Clár agus Tiobraid Árann. Ceann gairid ansan, caithfidh siad é seo a chur isteach ins an chearnóg agus crot níos fearr a chur ar chlár na scór ach ní dóigh liom go dtarlóidh sé sin fiú agus leis sin an fheadóg dheiridh séidte ag an réiteoir Kevin Jordan. Bua éasca agus éasca ag an deireadh ag an Clár, an bua tuillte acu gan aon cheist. An scór deireanach anseo i bPáirc Uí Fhearchair, 14 cúilín idir na foirne, an Clár in uachtar, 2-26 ag an gClár, 0-18 ag Port Láirge. Ansan ag Oisín O'Donnell. Fear an Chroisín, scaoileann sé leis an gceann san O'Donnell go hard na maoir ag faire. Sárchúilín ansan ag Crotty. An-thaispeántas aige siúd i gcoinne Luimnigh. An modh díreach ag an Clár. Smachta go hálainn istigh ansan agus deis ag Senan Dunford. Á, sin sárchúilín ansan. Dunford babhta amháin eile agus seilbh arís ag an gClár. Tá siad contúirteach. Seans anseo ar scór eile. An ceann san treoir isteach thar an trasnán. Iad cúilín chun tosaigh. Amach go dtí'n fear lár páirce, Seán Rinn. Rinn le hiarracht ag teacht isteach aige siúd. Na scóranna ag teacht níos fusa don Chlár. An-scór. Istigh ann tá Tom O'Connell ag iarraidh é a dh'fháilt. Seilbh ansan ag Port Láirge, an ceann san ag teacht isteach agus scór maith ansan. Scór Phort Láirge isteach go dtí O'Connell. Smachta go hálainn ansan ag Tom O'Connell ag dul ar ruathar, ag lorg scór uillinn níos géire i gcónaí ach ag an deireadh an ceann sin thar an trasnán. Iontach ansan ach ag an deireadh tá fear ann ag fanacht do Phort Láirge. An pas anois amach dtí Conor Keane. Keane le seans ar scór chun na foirne a thabhairt ar comhscór. Sin mar atá déanta. Phort Láirge chun tosaigh ansan. Sheedy, trasna cúl, seans anseo ag an Clár agus an ceann san curtha isteach ag an deireadh. Anois, seo níos fearr Phort Láirge. Ardaithe go hálainn ag Tom O'Connell. 2 chúilín go dtí seo ag O'Connell. Seo an ceann is fearr. Ana-chúilín ar fad aige siúd. An ceann curtha síos ag dul ar ruathar. Jack O'Neill síos tríd an lár. Contúirt anseo do Phort Láirge. An sliotar caillte ach ag an deireadh lena chos thar an trasnán ansan ag Jack. Smachtaithe go hálainn ansan ag Senan Dunford. 1-2 ag Dunford. Seans ar chúilín eile. 1-3 anois ag Senan Dunford. Agus iad ag teacht arís. Ó, go hálainn ansan ag Jack O'Neill. Cúilín maith sa chéad leath, seans ar scór eile ansan. Níos fearr ó chontae an Chláir. Aige siúd, an lámh in airde ag an réiteoir, an pas tugtha uaidh. Bhfuil buntáiste? Sin í an cheist. Seans ansan ag Conor Keane, an comhchaptaen. Agus an ceann san thar an trasnán. An ceann seo ach tá an Clár ag rith amach ansan. Tom O'Connell déanta go hiontach ag an bhfear láidir. 3 chúilín sa chéad leath, seans ar scór eile. An ceann seo treoraithe thar an trasnán. Anois seans ar chúilín ansan ag Charlie Treen. Chas sé nuair a bhuail sé an ceann seo. Cúilín an chluiche ansan. Láidir san aer, níl aon cheist fé. Deis ag an lántosaí, sin é Keith Smith. Smith ag dul isteach, seans anso b'fhéidir má leanann sé ar cúl. Smith íseal! Ó, sábháil iontach ag cúl báire Phort. Sé i gcoinne Luimnigh agus bhí sé bríomhar. Isteach go dtí an t-ionadaí anois. Sin é Keelan Hartigan. Díreach isteach ar an bpáirc agus, bhuel, athrú éifeachtach. Shanahan déanamh go maith leis na sábhálacha arís. An Clár ag teacht. Seán Rynne ón dtaobhlíne. Fuair sé 2 chúilín go dtí seo. Seans ar cheann eile. Á, sár-iarracht. Shanahan déanamh go maith leis na sábhálacha arís. An Clár ag teacht. Seán Rynne ón dtaobhlíne. Fuair sé 2 chúilín go dtí seo. Seans ar cheann eile. Á, sár-iarracht. Deis anois ag Patrick Crotty ón scairbh an ceann san ón dtaobhlíne. Scór den chéad scoth ansin. Mar sin 8 gcúilín tuillte acu. Ceann contúirteach isteach go dtí Keith Smith. Smith gabháil, Smith gabháil den chéad scoth. Seans ar chúl! Ah, cúl den chéad scoth ag Keith Smith. Fós ag lorg tuilleadh scóranna anseo. Ceann san imithe isteach agus thar an trasnán arís. Ró-éasca.